Donc, nerǧu ad tekcem irkelli. Partagez, partagez mliḥ, mliḥ, parce que c'est très, très important. C'est urgent. Je vais m'adresser à tous les Kabyles de France. Akk Iqbayliyen yellan di Fransa, beaucoup plus ugad izedɣen rrif n Paris, l'Île-de-France, ugad yesɛan à peu près 1 heure, 1 heure 20, 2 heures de temps de train neɣ de voiture, de trajet, 2 heures de trajet, rrif Paris, c'est très important. C'est très, très important i uzekka. C'est très important. Akk ugad izedɣen di Fransa, diɣen taki tzemren ad txedmen di les grands arrondissements-nsen, ad tcwazin am Marseille, ad zemren ad txedmen, am Lyon, am Lille, akk, je parle des grands départements. Mais ugad yellan di Paris, azekka, donc, je vais annoncer, c'est une alerte, c'est un SOS, et aux yeux du monde entier, wagi, au nom du MAK, je vais parler au nom du MAK, au nom de Ḥmed Aberkan, au nom de toute la Kabylie, au nom de la diaspora i yellan dagi di Fransa. Ass-agi Ḥmed Aberkan, a wen-yuɣal d Tebboune. A wen-uɣaleɣ d Tebboune, a ken-iḥekmen akk. Ad k-yeɛǧeb yerna ccah-iw. Alors, SOS, c'est un SOS, c'est une alerte générale. Yerna i lweqt-nni anda ara testafim i Yiqbayliyen yellan di Fransa, i Yiqbayliyen yellan qerben ar Paris, i Yiqbayliyen yellan, ama di l'Île-de-France akken i wen-d-nniɣ, ama di le centre, le centre aussi tqerbem ar Paris, ama di lǧiha-nni nniḍen, daɣen takit, anda jusqu'à, nniɣ-awen-id, 1 heure, 2 heures de train, 1 heure, 2 heures de voiture, tzemrem ad d-tasem, ad d-tasem en urgence, ad d-tasem en urgence, ilaq ad d-tasem, parce que d lweqt anda i d-teffɣem i lxedma, ula ad truḥeḍ s axxam, ad testeɛfuḍ, ad tdewceḍ, ad testeɛfuḍ, ad d-truḥeḍ. Ar agi ad wen-d-iniɣ akka, ad testeɛfuḍ dinna, ad d-tmagreḍ imeddukal-ik, ad ten-twaliḍ. En plus, ilaq ad d-tawiḍ yid-k kra n leḥwayeǧ irexsen mliḥ mliḥ. Leḥwayeǧ u meḥsub mačči ur k-neqqar ara awi-d apaki Marlboro, ur k-neqqar ara awi-d lklac, ur k-neqqar ara awi-d lmus, ur k-neqqar ara awi-d ayen tiṣurdiyin yid-k, ala. Ad d-tawiḍ tacemmaɛt. Donc, une veillée funèbre à la place de la République, azekka à 19 heures. Akk ugad izedɣen di Fransa, tzemrem ad tt-txedmem akk un peu partout. Demandit akk, ad s-iniɣ i Muḥend Amalul, ad tt-id-demandi di Lyon. Ad s-nini akk i wigad yellan i Lille, ad tt-xedmen di Lille. Azekka, une veillée funèbre au nom de la Kabylie, pour la Kabylie, pour les morts de la Kabylie, pour tout ce qui s'est passé en Kabylie. Azekka, la locomotive, c'est toujours le MAK en aval, s yisem n Ferḥat, s yisem n Mass Mhenni Ferḥat, azekka, ad d-tawim ticemmuɛin, akk ugad yellan à 19 heures ad d-truḥem ar République, ugad iqerben Fransa, ugad yellan di Lille ad ruḥen di Lille, ugad yellan di Marseille ad xedmen di Marseille, ugad yellan un peu partout di Fransa, ẓram akk anda ara terrem. Donc, au nom du MAK en aval, au nom de Ḥmed Aberkan, ccah yehwa-yi, ccah yehwa-yi. Akka, umbeɛd, nekk ɛni mačči d lɛebd neɣ? Ula nekkini ḥezneɣ, ula nekk ttruɣ. Nekkini sɛiɣ tacemmuɛt, atta. Wala sɛiɣ-tt. Atta. Sɛiɣ tacemmuɛt u kullec, atta. Attan tecɛel kullec, atta. Électrique akk. Wellah ar tecɛel, je vous jure, ad tecɛel, atta. Ẓer ma tettwalim neɣ acu. Au nom n wid yemmuten akk i tmurt taqbaylit, au nom n tzemrin-nni yemmuten, au nom n tkalitusin yemmuten, au nom n tbexsisin-nni-nneɣ, au nom les animaux i nesɛa di tmurt taqbaylit, ama sauvage, ama d izerman akk i nɣan, ama akk ata. Tagi d tacemmuɛt-iw nekkini. Ad d-tawim akk ticemmuɛin yid-wen ar République azekka 19 heures. Timlilit azekka à 19 heures di République. Nekk ad wen-d-iniɣ ad iliɣ yid-wen, ad iliɣ yid-wen, ruḥet-d, ruḥet-d, ruḥet-d s waṭas, parce que sans autorisation, d lḥaǧa ara nexdem, c'est une surprise pour toute la France, i yemmuten yiwwas. Atan yenṭeq-d Macron belli yebɣa ad iɛiwen. Yuder-d même la Kabylie, entre parenthèses, xas yenna-d Algérie, mais yuder-d la Kabylie, pour une fois. Pour une fois, nesla-yas i Macron, yuder-d la Kabylie. Yebɣa ad iceggeɛ les Canadair, deux Canadair, i d-yenna, à la Kabylie, bien sûr, avec l'autorisation de l'Algérie, puisqu'on fait partie, pour l'instant, de la mafia algérienne. Donc, ay atmaten, azekka, à 19 heures, République ad teččar s tcemmuɛin, wa d-nawi-t, win iweɛɛan, xas d tawriqt kan akkagi. La Kabylie brûle, le pouvoir assassin, Tebboune d mmi-s n leḥram, kul yiwen d acu ara d-yekteb. Tiwriqin, parce que c'est une surprise, on n'a pas assez de temps pour dénoncer ça. Ad sen-iniɣ i le MAK, anabaḍ, aḥuddu aḥunnu fell-awen, xas akka tɛeṭṭlem di la réunion-nwen, xas akka ayagi txeddmem akk, ayagi tqeddcem akk. Vraiment, chapeau, je vous tire chapeau. Donc, azekka, à 19 heures, à la place de la République, qcuc meccuc. Ruḥet-d, ruḥet-d à la place de la République, azekka. Azekka, tawim-d ticemmuɛin, tawim-d ticemmuɛin, ad ssexsiɣ tafat bac ad twalim. Azekka akka ɣef tmurt taqbaylit. Azekka akka ɣef tmurt taqbaylit. Azekka akka. Partout. Azekka 19 heures di République. Ayyaw ay Iqbayliyen, iḥerq ddin n Rebbi-nwen, ayyaw. Awit ticemmuɛin azekka. De toute façon, ulac d acu zemren ad xedmen. Même sans autorisation. C'est un deuil. C'est un deuil. Kullec yemmut i tmurt taqbaylit. Mačči alma mmuten kan medden. Mmutent ttjur. Mmuten aṭas iɣersiwen. Mmuten yifrax. Temmut la Kabylie, temmut. Nekk ad sen-d-iniɣ, je suis pour l'exécution n wagi nɣan akka di Larebɛa, je suis pour. Akka ad ceɛfen ugad-nni iqqaren nɛam i ddewla. Wigi iqqaren anɛam ad xedmeɣ aya. Je suis pour. Je suis pour. Accah ihwa-ya. Nenɣa-t, yenɣa, nenɣa-t. Awi, yiwen uɛerbub i s-nenɣa, d Leqbayel ara yettcetkin. A Leqbayel, 129 morts. Lukan ad wen-d-ḥesbeɣ Acḥal n tlawin i wen-wwin ar Mekka, zenzen-tent, nɣan-tent. Kun awen-d-ḥesbeɣ acḥal n warrac i wwin ar la Syrie. Kun awen-d-mleɣ aqerru n Kahina yekksen. Ḍeqqren-tt ar lbir, aqerru-is wwin-t. Kun awen-d-ḥesbeɣ Maɛtub Lwennas, yeswa d imelyaren. Ur yif ara, ur t-ifen ara iɛerbuben. Kun awen-d-ḥesbeɣ Ṭaher Ǧawd, Ucaylellah. Kun awen-d-ḥesbeɣ akk wid nɣan d Iqbayliyen, ama d Krim Belqasem, ma nuɣal ar lgirra-nni, mačči yiwen, ama d Ɛmiruc, mačči d yiwen i nɣan. Ur ten-id-tuqiɛ ara lmeɛna. Ur ken-id-tuqiɛ ara lmeɛna, yiwwas i nenɣa yiwen waɛrab, ad teggarem aldayen deg iqemmac-nwen. A ccmayet. C'est normal. Ixdem-itt. Izenz-d iman-is, ixdem-itt. Ixdem-itt, yerna ccah. Tixxert-aɣ akk i les commentaires-nni. La Kabylie, ulac transparence, yekfa transparence. I yenɣa ad yemmet. Tagi d la justice kabyle. Tenɣiḍ bla Rebbi ad temmteḍ. Drus i tenɣam ɛni kunwi? Drus i tenɣam ay iɛerbuben iṭeḥḥanen ifuḥanen? Drus, yiwwas i wen-nenɣa aɛrab, d Leqbayel akk i ken-isdifundin. D Leqbayel iṭeḥḥanen ikabiču, les Kabyles iṭeḥḥanen, d nutni ara d-ixedmen les commentaires. Oh, ilaq ara l'exécution, nekkni s Leqbayel. Ulac nekkni s Leqbayel. Neɛya. C'est bon, dayen. Iwweḍ, tayerza tewweḍ s aḥdid, lmaɛun d ajdid, serreḥ i tyuga teɛya. Tayerza tewweḍ s aḥdid, lmaɛun d ajdid, serreḥ i tyuga teɛya. Dayen ay atmaten, neɛya ula d nekkni. On est fatigué. Txedmeḍ ad txellṣeḍ, ad temmteḍ. D aɛerbub i telliḍ, ad temmteḍ. Acu i k-id-yawin ar da? Acu i k-id-yawin? D agiṭarist, ulac agiṭarist, anda yella ugiṭar? Amek lmaẓuṭ di tkeṛṛust-is d agiṭarist? Ur nwala ara agiṭar-agi d-yewwi yid-s. Mi kunwi d ccmayet, Iqbayliyen iṭeḥḥanen, wid ad d-ixedmen akumuntar ɣef annect-agi, d azger, d aɣyul. Ccah, nenɣa-t, nenɣa-t, ccah. Mmtet, crevez. Kra wid mazal wigi nettnadi akka ad ten-id-neṭṭef, akka la même chose, ad nesserɣ. Akken sserɣent tiyemmatin-nneɣ, des femmes enceintes, igerdan aɛna di sbiṭarat mmuten, des jeunes de 27 ans. 14 familles, 14 familles blessées par la mort de leurs chers enfants de 27 ans. Ad tṛebbiḍ yemmi-k arma d 27 sna, ass-agi yiwen uqjun nenɣa-t, iffeɣ-iken akk leɛqel ay Iqbayliyen. Akka! Akka! Ccah yehwa-yaɣ. Larebɛa, les jeunes Larebɛa, ils ont bien fait. Akka ara txedmem akk mi teṭṭfem aɛerbub. Nɣet-t, crevez-t, nɣet ddin Ṛebbi n baba-s. D ayagi i sen-ilaq. Ulac dinna, ulac, ulac, nɣan. Nɣan, aql-aɣ dans la merde. Aql-aɣ dans la merde, ay atmaten. Rran-aɣ dans la merde. Sserɣen-aɣ lejdud. Sserɣen-aɣ tizemrin bac ad txedmeḍ tazemmurt ass-agi. Il te faut 30 ans, 40 ans. Tizemrin yesɛan des siècles et des siècles, i d-icban i Ṛṛuman, i d-icban i les Juifs, i d-icban i Ṛumyen. Sserɣen-aɣ-tent. Ṭṭef-it, ṭṭef-it, sserɣ-it, akken i k-yesserɣ, sserɣ-it. Akka ad rren aḍar, aɛerbub ur yesɛi ara ddeɛwessu. Aɛrab ma tufiḍ-t yeɣli, fell-as ɣas ɛeddi ad tawiḍ lajer n Ṛebbi. Aɛrab ma tufiḍ-t yeɣli, rkeḍ ddin n Ṛebbi n baba-s s iqejjiren-ik, wa ad tawiḍ lajer n Ṛebbi. Tekki-yas! Iɛerbuben, atan d même di Leqran. I Leqran yessedda-t-id Ṛebbi-agi, ma ṣṣeḥ existi, ad k-yeqqar, acu d lkuffar n ddin Ṛebbi, ma ṣṣuret-nni ur ssineɣ ara. Acmay. Ḥadret ad tuɣalem ad d-tinim Larebɛa, Larebɛa, Larebɛa d irgazen. Larebɛa nɣan-asen irgazen, nɣan-asen Lɛimac, nɣan-asen Krim Belqasem, nɣan-asen Ɛebban Remḍan, nɣan-asen Larebɛa, ḥadret anda, ḥadret anda, Larebɛa umi zzin leṣwar. Ah? C'est la dernière i kecmen Iṛumyen. Ttewtem kunwi Larebɛa, nɛeddi n Ṛebbi-nwen, Larebɛa d irgazen. Xedmen ayen yelhan. Akka ara xedmen. Ṭṭfem aɛrab aḥraymi. Axi iqerra-d, netta i sen-yennan. Nna-yas nekkini, je suis prisonnier, ceyyɛen-iyi-d, serɣeɣ. Eh ben, erɣ, ad terɣeḍ ula d kečč. Wigi d-wwin ar Tizi Raced srewlen-ten. Ur neẓri anda ten-srewlen. Ma ad nadi fell-asen. Voilà. Donc azekka, République, 19 heures, ticemmuɛin yid-wen. Ticemmuɛin yid-wen. La Kabylie est en deuil. La Kabylie est en deuil. Azekka, 19 heures, République. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Azekka, 19 heures, place de la République, Iqbayliyen, anda ma llan. Anda ma llan Iqbayliyen, surtout, surtout wigad iqerben ar Paris, azekka, 19 heures, place de la République. Wa s-d-ɛiwdeɣ azekka, 19 heures, place de la République. Ticemmuɛin yid-wen. Tanemmirt-nwen. Acu kan tura. Akk ur ttagadet ara, aql-aɣ yid-wen, Larebɛa n At Yiraten, d irgazen i tellam, mačči d rrexxas. D irgazen i tellam, mačči d rrexxas. Ayen txedmem yecbeḥ. Yelha. Ur smeḥsiset ara akk i yinahen-agi irkelli. Ayagi txedmem akk yecbeḥ, yelha. Iɛerbuben d ay sen-ilaqen. Xaṭer bezzaf. Yiwwas i nenɣa aɛrab, yeffeɣ-iken leɛqel. Yeffeɣ-iken leɛqel, yerna Iqbayliyen i ken-yeffɣen leɛqel. Iḥreq ddin n Ṛebbi deg yemma-twen. A ccmayet. Ah, acḥal ayagi i ken-neqqen, acḥal ayagi i ken-izlun, ar ttalin yemma-twen. Ah, ar ken-ttkellixen s lislam, s ddin n Ṛebbi. Yiwen ur d-yenṭiq ara. Yiwwas i nenɣa aɛrab, yeffeɣ-iken leɛqel. Eh ben, tura, justement, ad tt-nesɛu d lɛadda. Ad ten-neqq bac ad aɣ-beɛden akkin, ad aɣ-ttagaden, ad aɣ-ǧǧen tranquille. Ad aɣ-ǧǧen tranquille. Faut qu'il nous foute la paix. Il faut qu'il nous foute la paix. Mulud, nɛeddi n Ṛebbi-inek, a ccmata, keččini d abaṭar d ṣṣeḥ, keččini d abaṭar. Nɛeddi n Ṛebbi-k, Mulud Mgellat-agi, nɛeddi yemma-k, yemma-k a rxis. Voilà, kiki tesliḍ d acu ay d-iniɣ. Keččini d abaṭar d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, nɣant ccah. Kra n win ara yesserɣen taqbaylit ad yemmet. I umbeɛd? I umbeɛd? Ad tkumaṣim akk tura diɣen tagi, tessnem akk ad tketbem les commentaires, tessnem akk ad tḍergem ay Iqbayliyen. Nɣant yemmut ccah. Tettum. Tettum acu yeḍran en 30 secondes. Iɣaḍ-iken uɛerbub ṭṭḥan. Ɣef wayen yemmuten akk, 24, 75, xemsa, setta les jeunes de 27 ans, tilawin enceintes, igerdan rɣan, un couple yemmut, argaz ufan-t yessundri, ur ẓrin même pas wi t-ilan. D acu-t isem-is? Tettum. Amek ayagi ɣran akk i la Kabylie, yif aɛerbub-agi sserɣen akka. Ruḥet ad tḍergem. Ma ɛeddan Ṛebbi-nwen, ma kunwi d lɛibad. Il faut qu'on passe à l'action, hein. Acu tessusmeḍ depuis 44 i nessusem. 62 nessusem. 80 nessusem. 2000 nessusem. 2001 nessusem. 90 kfan-aɣ irgazen nessusem. Ah ben, c'est bon, hein. Ah, nekkni ɛni d rrxas, neɣ? Ḥna ddin Ṛebbi-nwen. Ama tmaɛrab neɣ-tt. Ah, ṣṣarat ddin Ṛebbi n baba-s. Ilaq ad d-nerr tinna n Masinisa, n Jugurṭa, n Kusayla, n la Kahina. Ilaq ad d-nerr akk lecɣal-agi, ay atmaten. Ad d-nerr akk. Ad nesɛu nnif, ad nesɛu lḥerb ula d nekkni. Ad nesɛu lkuraj. Amek nuni kan i izemren ad zlun? Amek lmus nesnulfa-t-id nekkni? Ah? Timezra ad zlun nutni. Wala nekkni nesnulfa-d lmus, nessen ad nezlu, nessen ad nennaɣ, nessen ad nesserɣ. L'opération zéro kabyle, l'opération zéro arabe, ara yilin en Algérie, mačči i tmurt taqbaylit kan. L'opération zéro arabe ad tuɣal même en Afrique du Nord. Am ass-a, opération zéro arabe en Kabylie d'abord, umbeɛd ad tuɣal en Algérie, après ad tuɣal en Afrique du Nord. Yerna teẓram. Tanemmirt-nwen. Azekka, République, ḥader ad tettum, ugad iqerben akk lliɣ, ticemmuɛin yid-wen, la Kabylie en deuil. Funèbre pour notre Kabylie. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ar azekka ad ken-nerǧu.